ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਔਰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਰਥ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਸਾਰੇ ਇਹ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਮਿਲ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਰ ਭਾਈ ਗੁਰਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅਧਿਐਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਚੰਗੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਇਹ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵੀ ਭਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਇਤਵ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਢੰਗ ਮਨ ਨੂੰ ਟਿਕਾਉਣ ਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਹੋਣ, ਵੱਡੀ ਕਮਾਈ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ ਨੇਤਰ ਬੰਦ ਕਰੀਏ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸਰੂਪ ਨੇਤਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਮਨ ਬੰਦ ਕਰੀਏ ਤੇ ਮਨ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਦੌੜ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਮਨ ਮਨੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਦੌੜ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਮਨ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਾਂ ਵੱਲ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੂਰਤਾਂ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੂਰਤ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਹੋਣ 'ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਦੂਜਾ ਢੰਗ ਕੀ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਪਣਾ ਸਤਿਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਤਿਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਸਪੈਲਿੰਗ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਸਤਿਨਾਮ ਸੱਸਾ ਤੱਤੇ ਸਿਹਾਰੀ ਨਾਲੇ ਨਾਲੇ ਜਪੀ ਜਾਣਾ, ਨਾਲੇ ਨਾਲੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ explained everything he had explained before for the camera. Then he said, I'm telling you about different ways to keep your mind locked on concentration and focus when you chant, when you pray, when you meditate on a mantra. The first one was to have the picture of the Guru. He said, this is not a small thing. If you have the opportunity and even the good fortune, he called it, or blessing, to sit down and close your eyes and you can put a picture of the face and the body of the Guru in your mind, then that's a great blessing. That you can meditate on that and it can lock you in. That's great. The second way, he said, is to write the words of the mantra on the screen of your mind while you're reciting it. Like Satnam Vaheguru, if you know Punjabi, then you'd write it in Punjabi. As you're saying it, you write it behind your closed eyes. You write it and you read it as you're speaking it. If you know English, then you write it in English on your mind. If you know whatever language is your language, you write it across the screen of your forehead and eyes as your eyes are closed. ਸੋ ਇਹ ਢੰਗ ਦੂਜਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਤੇ ਥਿਊਰੀ ਸੀ। ਹੁਣ ਨੇਤਰ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਧਿਆਨ ਕਰੋ। This was theory, now let's do it in practice. Close your eyes and
follow along with him, and you can either write it along or you can picture the image of any of the gurus in your mind. ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ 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 ਇਹ ਸੈਕੰਡ ਢੰਗ ਹੈ This is the second method to keep your focus. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ Does everyone understand? ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਨੁਭਵ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇਤਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਰਡ ਆਏ In your closed eyes, can you see the words written when you do it like that? ਥਰਡ ਢੰਗ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਟਿਕਦਾ ਵਰਡ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਟਿਕਦਾ ਸਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾਓ ਜਿਵੇਂ ਸਾਜ਼ ਵੱਜਦੇ ਹੋਣ ਡਿਸਕੋ ਡਾਂਸਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਡੁੰਮ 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 ਵੱਜਦਾ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਜਾਈਏ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਡੁੰਮ ਡੁੰਮ ਵੱਜਦਾ ਉਹ ਡੁੰਮ ਡੁੰਮ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਡੁੰਮ ਡੁੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਨੱਚਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਉਹ ਸੁਰ ਸੁਣ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਸਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਧੁਨੀ ਸੁਣ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸੌਂਗ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਗੀਤ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਗਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੱਚਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਸਾਊਂਡ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮਨ ਇਕਾਗਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰਾਗ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਗੁਰਬਾਣੀ ਰਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਵਾ ਕਿ ਇਹ ਮਨ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲੈਂਦੀ ਹਰੀ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਸਾਡਾ ਮਨ ਇਕਾਗਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਟਿਕਾਓ ਨਹੀਂ ਟਿਕਦਾ ਤੋ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਤਬਲੇ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ ਜਿਵੇਂ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਾੜਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ YouTube 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਭਜਨ ਹੈ ਨਾਲ ਢੋਲਕੀਆਂ ਨਾਲ ਛੈਣੇ ਵੱਜਦੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ 1 ਘੰਟਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਸਿਮਰਨ ਸੁਣਦਾ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਰਦਾ ਉਹ ਤੀਸਰਾ ਢੰਗ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸ The third way, if you don't have the possibility to put the picture, the image in your mind, you don't have the focus to write the letters and it's not working, then you listen to the sound that you're creating and you allow the sound to pull you to that point of focus and concentration. He gave an example of just like if you go to a club and they have a whole system where they put the music on and the music is in a beat that makes your feet start dancing and moving whether you want to or not. If you're standing there, you feel pulled to go into that rhythm and that movement. If you go to the Harmandir Sahib, then there's kirtan playing and you get drawn to sing along if you know the words and just chant it if you know the words. It pulls you there to that point. And he says that that's why the Sri Guru Granth Sahib is written in rag, which is the musical measures, because those give you that mood and feeling to pull you into one pointed, one focus in your mind, so that when you chant and do japa and meditate, that you can have the effect of it and have yourself merge with the mantra. ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੰਤਰ ਜਪਣ ਦੇ 3 ਢੰਗ These are the 3 different methods of chanting Vaheguru. 5 ਮਿੰਟ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਨਾ
ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ ਤਿੰਨਾਂ ਢੰਗਾਂ ਤੋਂ। Says 5 minutes every day when you wake up. If you do it in one of these 3 ways, just 5 minutes right when you wake up, it can be extremely beneficial. ਕਰੋਗੇ? Will you do it? ਜਿਹੜਾ ਕਰੂਗਾ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰੱਖੜਾ। If you're going to do it, raise your hand. ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਬੀਬੀ ਜੀ ਕੁਝ। You have a question, you were saying? No. Okay. ਉਹ ਪਰੇ ਬੀਬੀ। You? No, I you said last that you do in the morning. Why in the morning? Which one has Oh, the Waheguru. Yeah, yeah. Any of those steps. Just with Waheguru. 5 minutes. Can't, oh, puchde si ki karna sir. ਹਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਛਕਾਂਗੇ। ਇਹ ਥੋੜਾ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਲਈਏ। ਸੋ ਇਹ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ 2 ਮੰਤਰ ਨੇ। ਇੱਕ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੰਤਰ, ਇਹਨੂੰ ਗੁਰਮੰਤਰ ਕਹਿੰਦੇ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੰਤਰਾ। ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਮੂਲ ਮੰਤਰ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਬੋਲਾਂ। Guru Nanak gave 2 main mantras. The first is the Guru mantra, Waheguru. The next one is the Mool mantra. We're going to start with that now. That's the start of Japji. He'll say it first and then we repeat after him. ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ Ek Oankar ਸਤਨਾਮ Satnam ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ Karta Purkh ਨਿਰਭਉ Nirpau ਨਿਰਵੈਰ Nirvair ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ Akal Moorit ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ Ajuni Sapang ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ Gur Prasad ਜਪ Jap ਆਦ ਸੱਚ Aad Sach ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ Jugad Sach ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ Hai Bhi Sach ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ। Nanak Hosi Bhi Sach. ਇਹ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਹੈ। This is the Mool mantra. ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਮੰਤਰ ਹੈ? What mantra is this? ਮੂਲ ਮੰਤਰ। ਮੂਲ ਮੀਨਿੰਗ ਮੁੱਢ। ਮੁੱਢ ਮੀਨਿੰਗ Root. ਦੱਸੋ। Root. Mool means root. ਉਹ ਮੰਤਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ। It's the one that he said in English. ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਮੁੱਢ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਘਰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖੜਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਟਰੀ ਮੁੱਢ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖਲੋਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਘਰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਢ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਆ? Mool mantra. ਮੂਲ ਮੰਤਰ। Just like a tree stands up and is supported and based on its roots, this mantra, Mool mantra, is the root of the entire Japji and the house of Guru Nanak. The entire teaching and lineage of Guru Nanak stands on Mool mantra and Japji. ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਮੂਲ ਹੈ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ। The root of all of the world is the God, Akal ਤੇ Purkh. ਗਾਡ ਦੀ ਸਿਫਤ, ਗਾਡ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ, ਗਾਡ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਣ, ਜਿਹੜੀ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੇ ਮੰਤਰ ਵਿੱਚ ਲਿਖੇ ਹੋਣ ਉਹਨੂੰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦੂਸਰਾ ਮੂਲ ਸਭ ਦਾ ਮੁੱਢ ਹੈ ਗਾਡ, ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੈ, ਸਭ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ? Creator. ਹਾਂ ਦੱਸ ਦੇ। Said that one, that root which sustains Japji or the house of Nanak is sustained by the one creator, and that creator is one for all. ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰ ਦਾ ਪਾਠ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। The very beginning of Japji is the Mool mantra. ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ 5 ਵਾਰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ਾਦਾ ਹੈ। In our lifestyle, in our technology, any work we're going to start, we start by saying the Mool mantra 5 times. ਹਰੇਕ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦਾ ਪਾਠ ਹੈ ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ
ਸਵਾ ਲੱਖ ਵਾਰ ਕਰੇ 1,25,000 It's the order for any Sikh to practice this mantra at least 125,000 times in their life. In Jindagi de vich ke? In their lifetime, at least once. ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਵਸਤੂ ਹੈ ਉਹ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 8 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ। ਕੋਈ ਵਸਤੂ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਦੁੱਧ ਪਾ ਕੇ ਮਧਾਣੀ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਰਿੜਕੀ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਰਿੜਕੋ ਤੇ ਦਹੀਂ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਮੱਖਣ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਵਾ ਲੱਖ ਵਾਰ ਜਪ ਲਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਫਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਤੋਂ ਵਡਿਆਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗੀ, ਬਲੈਸਿੰਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗੀ। Just like when you take milk and churn it over and over and over and over, you get yogurt, then you get butter, and you get these cream, and you get all these things that come out of it. It takes many hours to do that. Same way, when you chant Mul Mantra in this sadhana 125,000 times, those things, those qualities start to come out of you and start to be pulled out of ਕੋਈ ਵੀ you. ਫਲ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਧਨਾ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ। If you want any fruit in your life to come out of your life, you have to do practice and sadhana for it. ਡਾਕਟਰ ਬਣਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ 5-7 ਸਾਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ, ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਬਣੀਦਾ। If you want to become a doctor, you have to study for 5 to 7 years, then you might be able to become a doctor. ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਲੈਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੀ ਤੇ ਸਵਾ ਲੱਖ ਵਾਰ ਪੜੋ। You want to have the blessing and the full benefit of and the fruit from the Mool Mantra, then you have to do 125,000 repetitions in your ਫਿਰ life. ਬਲੈਸ ਮਿਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗੀ। Then it will start. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਬਲੈਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੀ ਫਿਰ 36 ਲੱਖ 30 ਤੇ 6। If you want the full blessing, then 3.6 million, 360,000, 3,600,000. ਫਿਰ ਜੋ ਮੁਖ ਤੋਂ ਕਹੋਗੇ ਉਹੀ ਹੋਵੇਗਾ। Then what you say will happen. Your Vaksiddhi. ਇਹ ਜੇ ਬਲੈਸ ਲੈਣਾ ਪੂਰਾ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ 36 ਲੱਖ ਵਾਰ। ਸਮਝ ਗਿਆ? Saying that's how much power is in this mantra if you want that blessing. Do you understand that? ਸੋ ਇਹ ਮੰਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੋਲੋ, ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ। ਮੈਂ ਅਰਥ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਉਹ ਰੱਬ ਗੋਡ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। God is the one that gave birth to everything and everyone. That's the first meaning of the first word. ਸਤਨਾਮ ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਸੱਚਾ ਹੈ। His name is truth. ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਉਹ ਕਰਤਾ, ਉਹ ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਪੁਰਖ ਪੂਰਨ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਆਪਣੇ ਕੋ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਰਾਗੀ ਕੀਰਤਨ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਥਾ ਨਹੀਂ। ਡਾਕਟਰ ਸੂਈ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਦਵਾਈ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦਾ। ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਰਫੈਕਟ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਨ, ਸਾਰੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ। Karta Purak is the perfect doer of everything. He said, just like for one of us, we may be a doctor, you can give the injections and prescribe the medicine and do all of that, but you couldn't go out and drive a bus and become a driver. You may not be perfect in more than one thing. You may be able to do some things, not be able to do others. But Karta Purak implies that he is the perfect doer of every aspect of everything. ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ? Go on. ਇਹ What do you do for your livelihood, he's saying, like for your work? I'm in the need of a teacher, Yoga teacher. ਯੋਗਾ ਟੀਚਰ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ? a lawyer. Lawyer. ਇਹ ਲੋਇਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਯੋਗਾ ਟੀਚਰ ਹੋ। ਇਹ ਯੋਗਾ ਟੀਚਰ ਹੀ ਬਣ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਇਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ। It's like it will be very hard for her to be a yoga teacher and very hard for you to become a lawyer right now, like that. Because ਉਹ ਰੱਬ ਲੋਇਰ ਵੀ ਹੈ, ਯੋਗਾ ਟੀਚਰ ਵੀ ਹੈ। God is a lawyer and a yoga teacher together. ਦੋਨੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰ He can ਸਕਦਾ। do everything, all encompassing. ਅੱਗੇ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਭਉ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਡਰ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ। Has no fear of anything. Like we have fear in our minds, there's no resonance of fear. ਅੱਗੇ ਨਿਰਵੈਰ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੈਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਵੇਂ ਵੈਰ ਈਰਖਾ ਨੂੰ, ਈਰਖਾ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? Vengeance. ਹਾਂ, Revenge. ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ।
ਐ ਨਾ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਜਾਵੇ, ਐ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। Doesn't have that competitive nature or nature of vengeance in its spirit. ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? Why not? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਡਰ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਹੋਏਗਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਸਿੱਖ ਜਾਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਘੱਟ ਨਾ ਆਏ। ਉਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਕੋਈ ਟੀਚਰ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਡਰ ਕਾਹਦਾ? ਡਰ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ ਜੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਦੋ ਭਲਵਾਨ ਭੱਜਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਡਰ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਨਾ ਲੰਘ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੇ ਵਰਗਾ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਡਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ। Just like if we're all sitting and studying in a class, whatever that class may be, at one point or the other, it's a natural tendency of the mind to think about someone else. They know it, or they're understanding it a little better than me. I don't want them to get it more. I want to get this, or I don't have it, or this tendency of competition and judgment and push forward will come in our mind no matter what, in some way or another. And he said the reason that there is no fear, because there's no one that can compare and compete with that quality. It's God. So there is no second to compare to or to compete with. So there's no such thing as fear or vengeance or competition. ਅੱਗੇ ਹੈ ਜੀ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ। ਆਪਣੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮੂਰਤੀ ਕਾਲ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਡੈਥ ਇਹ 50 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ, ਇਹ 60 ਸਾਲ 'ਚ ਮਰੇਗਾ, ਇਹ 80 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਮਰੇਗਾ, ਉਹ 100 ਸਾਲ ਦੀ ਹੋ ਕੇ ਮਰੇਗੀ, ਉਹ 105 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਹੋਏਗੀ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਡੈਥ ਲਿਖਿਆ ਇੱਥੇ ਮੱਥੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਡੈਥ ਜੀ, ਉਹ ਅਕਾਲ, ਉਹਦਾ ਡੈਥ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ। Written on our forehead and meaning on our destiny, we have a time of death. One person's maybe 50 years, one may be 60, one may be 80, one 100. On his forehead, on the forehead of God, of that divine creator, there is no such thing as death. There is no end point. ਅਜੂਨੀ ਸਾਰੇ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਹੁਣ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਮਿਲਿਆ, ਜੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਬਣ ਜਾਓਗੇ, ਡੰਗਰਾਂ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ ਡੰਗਰ ਬਣ ਜਾਓਗੇ। ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੂ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣੋ, ਜੇ ਰਾਖਸ਼ਾਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਰੂ ਤੇ ਰਾਖਸ਼ ਬਣ ਜੂ, ਡੀਮਨ ਬਣ ਜੂ। ਸਾਰੇ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਅਜੂਨੀ ਹੈ। All of us are in the cycle of birth and death. If you do the deeds of a human being, right now we're in a human form, and that's why, because we are doing the deeds of humans. If you act like a dog, and you'll create the karma of the dog, you'll be born as a dog. If you do a donkey, you'll be born as a donkey. If you act like a demon, you'll perform the actions of a demon, then you'll be a demon. There is no cycle of birth and death and rebirth. He calls Kash demon, so that's why. name demon. ਇੱਕ ਨੇਮ ਇਹਦਾ demon। One of his names is demon. ਅੱਗੇ ਸਹਿਪੰਗ, ਸਹਿਪੰਗ ਮੀਨਿੰਗ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੁਆਰਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਗੌੜ ਦਾ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨਹੀਂ। All of us were born because of the relationship between mother and father, and we were born through the womb. He said there's no birth that happens for that spirit or that energy. It's already illumined, self-illumined, self-created. ਸਹਿਪੰਗ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਅੱਗੇ ਹੈ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ? ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ। ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤੇ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਰੱਬ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। How do you get all of these qualities that we spoke up until now in the Mool Mantra? By Gur Prasad, the blessed. Practice it so that you can experience it. ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਜਪ। ਜਪ ਮਤਲਬ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪੋ। ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਫਿਰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਪਿਆ। ਮੂਲ ਮੰਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਜਪ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਫਿਰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਪੈ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾ ਨਾਮ ਸੀ ਜਪ ਸਾਹਿਬ, ਫਿਰ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਜੀ ਲਗਾ ਲਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜਪ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਬੌਸ। Said, then jap means to recite. How do you get that blessing? By repeating it over and over and over again. And that used to be the name of this Bani. And this is why they take the name Japji Sahib for the Bani, because Jap
word comes in there. It used to be Jap Sahib, not Job Sahib, but Jap Sahib. Now, to give respect, you add the word Ji, which adds respect to the title. So it's called a Japji Sahib. That word comes from this point, and that's where Japji gets its name. ਆਦ ਸੱਚ, ਆਦ ਜਦੋਂ ਸੰਸਾਰ ਬਣਿਆ, ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਰੱਬ ਸੱਚਾ ਸੀ। ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ, ਜਦੋਂ ਯੁੱਗ ਬਣੇ, ਯੁੱਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਸੱਚਾ ਸੀ। ਆਦ ਸੱਚ, ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ, ਹੈ ਵੀ ਹੁਣ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਹੋਸੀ ਮਤਲਬ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੱਚਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਹੈਗੇ ਸੀ? ਪੁੱਛੋ ਨਾ। He said, first the translation, then the question he asked. He said that one creator, creative force, which we named everything about, was true before time, before anything was created on this earth, before there was an earth, in the very beginning. Before you were born this life, was that there?
ਆਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇੱਕ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰੱਬ ਕਿੰਨਾ ਕਰਨਾ ਵਿੱਚ ਰੱਬ or the safe of money is a snake. Then you have to ਇਹ ਮੈਂ regard it ਨਹੀਂ as a ਕਹਿੰਦਾ snake. ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ I'm not saying these things and making it up. This is written ਅੰਤ in ਸਮੇਂ ਜੋ Gurbani. ਲక్ష్ਮੀ ਸਿਮਰੈ ਚਿੰਤਾ ਜੋਨ ਵਲ ਵਾਲੇ ਉਤਰੈ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ This is written in Sri Guru Granth Sahib. ਇਹ ਇੱਕ ਸਰੀਰ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਹੋਰ ਸਰੀਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਗਿਆਨ ਅਗਿਆਨਤਾ ਦਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਰੀਰ ਕਿਉਂ ਬਣਿਆ ਅਗਿਆਨਤਾ ਨਾਲ ਅਗਿਆਨਤਾ ਕਹਿ ਲਓ ਅਗਿਆਨ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਹੋਰ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ Agyan. ਮਾਇਆ ठीक है. ਗਿਆਨ ਮਾਇਆ ਅਵਿਦਿਆ ਹਨੇਰਾ Hanera. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਹਨੇਰਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ। ਇਹ ਫਿਲਾਸਫੀ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੀ जी, जी. ਇਹ ਉਹ ਬੀਬੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ He ਮੈਂ said ਕਰਨੇ you inspired him to go much deeper like this, so he's trying to explain it deeper. The first two parts of ਇਹ the ਮੇਰਾ body he gave. ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟਡ ਮਾੜਾ ਹੈ ਇਹ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟਡ ਨਹੀਂ The ਕਰ weakness is in me, his translator, not in him. That's what he's explaining, which is ਇਹ true. ਪੂਰਾ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟਡ ਨਹੀਂ ਹੈ I'm not a full translator. ਜਿਵੇਂ ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਦਾ ਚੰਦਰਮਾ ਅਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਚਮਕਦਾ ਪਰ ਮੱਸਿਆ ਦਾ ਹਨੇਰਾ ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਦੇ ਚੰਦਰਮੇ ਨੂੰ ਢੱਕ ਲੈਂਦਾ ਇੱਕ ਹਨੇਰਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਅਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਚੰਦਰਮਾ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ Hanji. ਜਿੱਦਣ ਮੱਸਿਆ ਹੋਵੇ Eclipse. Hanji. Masya. ਤੋ ਜਿੱਦਣ ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਹੋਵੇ ਉਦੋਂ ਚੰਦਰਮਾ ਚਮਕਦਾ ਹੈ Ji. ਤੇ ਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਢੱਕ ਲੈਂਦਾ ਨਾ Hanji. ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਹਨੇਰਾ ਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਢੱਕ ਲੈਂਦਾ ਇਦਾਂ ਹੀ ਬ੍ਰਹਮ ਨੂੰ ਅਗਿਆਨ ਨੇ ਢੱਕ ਲਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਜੀਵ ਬਣ ਗਿਆ ਲੱਗਾ ਪਤਾ Thora ji. ਥੋੜਾ He's going to explain it writing it because I don't fully get it. I'm not going to translate till I do. ਥੋੜਾ ਡੀਪਲੀ ਚੱਲ ਗਏ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ So we're going a little deep, but that's okay. ਤੁਸੀਂ ਆ ਥੋੜਾ ਕਰ ਲਓ ਜਿਵੇਂ ਆਏ ਮੂਨ Hanji. ਮੂਨ This is the moon. ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ ਇਹ ਮੂਨ ਦਿਸਦਾ You can see the full moon. ਦਿਸਦਾ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਹਨੇਰਾ Darkness. ਆ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂਜੀ। ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ मतलब संग्रांद ते मस्या ते सब. ਹਨੇਰਾ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ Hanji.
Fog. ਚਾਨਣ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਚਾਨਣ ਦੇ ਉਲਟ ਠੀਕ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ? no it's not night ਨੋ ਲਾਈਟ। ਠੀਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ Shroud. darkness ਕਹ ਦੋ shrouded covered ਆ ਤਾਰ ਲਾ ਕੇ ਲਗਾ ਦੋ, ਇਥੋਂ ਇੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਲਗਾ। like the cover of darkness ਹਾਂ ਡਾਰਕਨੈਸ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਢੱਕ ਲਿਆ ਚੰਦਰਮੇ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਚੰਦਰਮਾ ਨਹੀਂ ਦਿਸੇਗਾ। when the darkness shrouds the moon you won't be able to see it at some point in the night ਦਿਸਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ? can you see it when it's like that or not no ਦੱਸੋ, he's asking ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਦਿਓ ਮਾਦੋ, ਦੱਸੋ। he's yes or no no ਹੋਰ ਇਹ ਰੱਬ, so that's God ਇਹ ਹਨੇਰੇ ਵਾਂਗ ਜਿਹਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਢੱਕ ਲਿਆ, ਹਾਂਜੀ ਉਹ- ਮਾਇਆ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਇਆ, ਗਿਆ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਗਿਆਨ। ਤੇ ਇੱਕ ਸਰੀਰ ਹੈ ਇਹ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਆਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜੀਵ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਈਆਂ, ਬ੍ਰਹਮ ਪਲੱਸ ਅਗਿਆਨ ਬਰਾਬਰ ਜੀਵ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਫਾਰਮੂਲਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰਹਮ ਤੇ ਅਗਿਆਨ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲ ਗਈਆਂ ਤੇ ਕੀ ਬਣਿਆ? ਜੀਵ। ਜੀਵ ਬੀਜ ਜੀਵ ਜੀਵ spirit। ਠੀਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਇਹ ਜੀਵ ਹੈ ਫਸਟ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਾਰਨ ਦੇ। ਦੂਸਰੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੂਖਸ਼ਮ ਦੇ। ਤੀਜੀ ਦੇਹ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਸਥੂਲ ਦੇ। ਸਥੂਲ ਦੇ ਜਦੋਂ ਗਿਆਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਆ ਮਿਟ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ। wow the third body okay quite complicated because it's a little bit different from the we've been taught in yoga for sure but it's the same thing. The third body is called agyan and it's the capacity that's put there for us to be stuck in Maya and to not have the full vision of the purity and the truth of God or of oneness of the universe, of the universal creator. When that dissolves, that part of our body that's within us, that dissolves and merges with God, then we have the vision and the full understanding and experience of the completeness and universality of Creator. Without that being dissolved, you won't have that. You won't see it. You can't see it. It's impossible to see because it's shrouded. When that shroud goes away, that's a body that we hold. They consider it a body. When that gets melted and merged into the Creator, then you only have the opportunity to see the full scope of that truth. ਲੱਗ ਗਿਆ? ਇਸ ਗਿਆਨ ਦਾ, ਇਸ ਫਿਲਾਸਫੀ ਦਾ ਇੱਕ ਗ੍ਰੰਥ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਧਿਆਤਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼। This philosophy is written and described in a granth, in a scripture called Adhyatmik Prakash. ਦੂਸਰਾ ਵਿਚਾਰ ਚੰਦਰੋਦੇ, And a different granth also, a second one. ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜੀ। We haven't studied that with him yet. ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ study ਕਰ ਲੋ, ਪਰ ਇਹ ਆਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦੇਣਾ ਐਵੇਂ ਗਵਾਂਡੇ ਸਟੱਡੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗੀ। ਹਾਂਜੀ ਇਸ ਅਸੀਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਆਉਂਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟੱਡੀ ਹੋਏਗੀ। ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਲੈਕ ਬੋਰਡ ਤੇ ਹੋਏਗੀ। This is how you study this granth because it's philosophy. It's a very deep philosophy. ਸੋ ਰੱਬ ਸੱਚਾ ਹੈ ਔਰ ਬੰਦਾ ਝੂਠਾ ਹੈ। So God is true and humans are not. ਗਾਡ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਖਪਣਾ ਪਿਆ। ਸੋ ਹੁਣ ਦੂਸਰੀ ਪੌੜੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਸੋਚੈ ਨਾ ਹੋਵਈ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਚੁਪੈ ਚੁਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾ ਲਿਵਤਾਰ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਭੁਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਜੇ ਪੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਪਾਰ ਸਹਿਰ ਸਿਆ
ਸਿਆਣਪਾ ਲਖ ਹੋਏ। सहस सियाणपा लख होए। ਤਾ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ, ता एक न चलै नाल। ਕਿਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ। किव सचियारा होइਐ। ਕਿਵ ਕੂੜੈ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ, किव कूड़े टुटे पाल। ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ। हुक्म रजाई चलना। ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ। नानक लिखिया नाल। ਫਸਟ ਪੌੜੀ। This is the first podi. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜਦੋਂ ਯੋਗੀ ਸਿੱਧ ਪੁਰਖਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸੱਚਾ ਹੋਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਸੱਚਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇੰਨਾ ਮੈਂ ਸੱਚਾ ਤੇ ਸੁੱਚਾ ਹੋਵਾਂ, ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ। ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਬਣਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਬੁਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾ ਆਉਣ। ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਚਾਹੁੰਦਾ। ਤਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਬਣਨ ਲਈ ਔਰ ਬੁਰੇ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲਈ? ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? When Guru Nanak Dev Ji met with the Siddhas and the Yogis and had this discussion of philosophy back and forth, the main point was everyone in the world wants to be a good person. Everyone wants to experience truth. Everyone wants to rid their mind of pain and suffering and sin and sorrow and all of these things. How do you do that? What is the process to do that, and by what means can we have that experience? ਉਸ ਵਕਤ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀ? ਉਹ 4 ਸਾਧਨਾ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਸੀ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀ ਸਾਧਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਬਣ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਬੁਰੇ ਖਿਆਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀ? ਇੱਕ ਤੇ ਨਹਾਈ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। ਹੱਥ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਜੂਠਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੱਥ ਧੋ ਲਓ। He said there was, in that time in India, there was 4 practices that they undertook to achieve that state of purity. First one was through bathing, through physical purity. If you touched someone and your hands are dirty, I need to purify and cleanse myself. This was the thought process, that it was constantly this process of cleansing yourself of all of the bad or all of the evil or all the weird, dirty things that you may have touched or experienced. ਤੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੋਚਿਆ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋ ਬਈ, ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ। ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਨਹਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਸੁੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਬੰਦਾ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂ ਨੱਕ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਲ ਆਏਗਾ, ਅੱਖ ਵਿੱਚੋਂ ਗਿੱਡ ਆਵੇਗਾ, ਕੰਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਲ ਬਾਹਰ ਆਏਗਾ, ਧੁੰਨੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਲ ਬਾਹਰ ਆਏਗਾ, ਟਾਇਲਟ ਵਾਲੇ ਰਸਤੇ ਰਾਹੀਂ ਮੈਲ ਬਾਹਰ ਆਏਗਾ। ਬੰਦਾ ਸੁੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦਾ ਗੰਦਾ ਹੈ, ਗੰਦਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। First few words that Guru Nanak said there were, you can try and purify yourself through the process of bathing, but you will never be pure because something's always coming out of one of the 9 holes in your body, whatever it may be, and at whatever time that you can't control. In that process, how can you say then, if purity is just by washing yourself, that you will ever be pure? It doesn't do it. ਦੂਸਰਾ ਉਹ ਜੋਗੀ ਪਰਸਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ। ਕਈ ਲੋਕ ਮੌਨ ਰੱਖਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, ਮੈਂ ਨਾਮ ਜਪਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋ ਬਈ, ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾ ਲਵਤਾਰ। ਜੇ ਬੰਦਾ ਕਵੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਵਾਂ, ਮਨ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਤੇ ਬੰਦ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਅੰਦਰ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਅੰਦਰ ਤੋਂ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਹੁੰਦਾ ਚੁੱਪ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। The second sadhana, the second practice which they told him was practice silence. If you remain silent and don't speak, then you can be in that merger and that process with the divine. And Guru Nanak said, how can you be? When you're silent and you're not speaking, your mind is still active, your body and your sensory system is still active and receiving all kinds of input and all kinds of information to it that will not allow you to actually truly be silent. So that's not the process either. That's not the way either. Can you scoot over a little bit? I think they want. ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ, ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ। ਸੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਭੁੱਖੇ ਰਹੀਏ, ਰੋਟੀ ਨਾ ਖਾਈਏ।
ਕਈ ਲੋਕ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇੱਧਰ ਵਰਤ ਰੱਖਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿ ਕੇ ਰੱਬ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪੇਟ ਭੁੱਖਾ ਰੱਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨ ਨਹੀਂ ਰੱਜੇਗਾ। ਮਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਰ ਆ ਜੇ, ਹੋਰ ਆ ਜੇ, ਹੋਰ ਆ ਜੇ। $100 ਆਇਆ, ਮਨ $1000 ਆਏ, 1000 ਮਿਲੀਅਨ ਡਾਲਰ ਆਏ, ਮਨ ਨਹੀਂ ਰੱਜਦਾ। ਮਨ ਹੋਰ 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 ਹੋਰ। The third process that they said was a way to achieve God was by fasting, by not eating, by remaining hungry, because in that way you could merge with God. And Guru Nanak was saying, no, the more you remain hungry, your body will want more and more still. That desire to have more never ends, not just in eating, but in money and physical requirements and needs that you may have. So remaining without those needs doesn't merge you with God. ਤੋ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ ਜਾਵੇ? ਚੁੱਪ ਰਹਿਣ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ, ਭੁੱਖਿਆ ਰਹਿਣ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ, ਫਿਰ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸਿਆਣੇ ਬਣ ਜੀ, ਗਿਆਨੀ ਲੋਕ ਉਹ ਸਿਆਣੇ ਬਣਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਆਣਪ ਨਾਲ ਰੱਬ ਪਾਲਾਂਗੇ, ਖੋਜ ਕਰੋ ਰੱਬ ਲੱਭੋ, ਲੱਭਣ ਨਾਲ ਲੱਭ ਜਾਏਗਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੇ ਨਾਲ। ਬੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸਿਆਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਖੋਜਾਂ ਕਰੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਮੌਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਵੀ ਸਿਆਣਪ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ। So the fourth way they recommended was recommended in that time was to become studied and learned. So you learn the philosophy and the understanding and the cleverness of achieving through formula and through different things that knowledge and that merger with God. He said no matter what you study, no matter how much and how many times you learn, you're not going to merge yourself through the process of learning. तो फिर महाराज के उन्होंने क्या हाथ जोड़ के, महाराज बंदा गुड परसन किवें बने, किवें बंदे दे बुरे डीमन ख्याल खत्म होण। महाराज कहते हुक्म रजाई चलना, नानक लिखिया नाल, ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਚੱਲੋ। ਜਿਹੜਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਨਾ, ਦੁੱਖ ਆਉਣਾ ਸੁੱਖ ਆਉਣਾ, ਅਮੀਰ ਗਰੀਬ, ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਰਹੋ ਕਿ ਜੋ ਉਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਸੁਖੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਬੰਦਾ ਪਾਪ ਉਦੋਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਲ ਨਾਲ ਅਮੀਰ ਹੋ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਲ ਨਾਲ ਗਰੀਬ ਹੋ ਜਾਵਾਂ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅਮੀਰੀ ਗਰੀਬੀ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹਵੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਖ ਲਵੇ, ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਕਦੇ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਰਜਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। He said, how did he answer this question then? If by washing yourself, if by remaining silent, if by remaining hungry and free of desire, or becoming learned don't give me the connection with the divine and that oneness, then what will? And the understanding and the answer that he gave for that question was to be in the flow of the hukam of God. Whatever he has to do for me, whatever is written in my destiny, whatever is there as I walk this earth, that's right for me, whatever it is. When I go against that, you go out of the hukam of the divine for yourself. When you go into one of those four things, you go out of the hukam of the divine. The only way to achieve this is to be in that flow of and connected to the hukam of the Guru for you. The hukam which is already written in there for you. That's the answer to that question. Any question? Anyone have any questions? Contemplate that there is like this fourfold destiny for each individual. Yeah. What are you saying? ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਡੈਸਟਨੀ ਹੈਗਾ। ਡੈਸਟਨੀ ਮਤਲਬ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਿਖੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਿਆ, ਉਹ ਥੋੜਾ ਸਮਝਾਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ, ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਬਸ ਕਹਿੰਦੇ ਥੋੜਾ। Do you think that it's not written, it's not there? Are you asking, or he wants to know? I'm asking is for more understanding about that ਹਾਂਜੀ, concept. ਥੋੜਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ। ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੱਥੇ ਉੱਪਰ ਉਹਦੇ ਕਰਮ ਲਿਖੇ ਨੇ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਵਾਸਨਾ ਵੱਧਦਾ ਆਵੇ ਜਾਏ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਮਰਨ ਲੱਗਦਾ ਨਾ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਜਿੱਥੇ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ
ਉਸ ਖਿਆਲ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਿਊ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਦਾ ਡੈਥ ਹੋਣ ਲੱਗਦਾ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਕਈਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਮਦਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਖਿਆਲ ਮਦਰ ਵਿੱਚ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਨੀ ਵਿੱਚ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਆਪਣੇ ਸੱਜਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਨੇ ਉਮਰ ਭਰ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਵਾਸ਼ਨਾ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਮਰਨ ਵੇਲੇ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਖਲੋਂਦੇ। ਔਰ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜੋ ਜੋ ਵਾਸ਼ਨਾ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਵਾਸ਼ਨਾ ਦੇ ਉਹ ਖਿਆਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹਦੇ ਕਰਮ ਬਣ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲਿਖੇ ਜਾਂਦੇ। It's all tied into the concept of karma and your actions and reactions. They say, and he quoted a scripture that speaks about this concept of what you're focused on at the time of your death is what you will carry on to do in the next lifetime. And again, they consider this whole concept of reincarnation as part and parcel to destiny. So it's written, pre-written on your forehead means you're in a cycle. We are all in a cycle of karma and of back and forth action and reaction that happens that has that written on our forehead. Written on your forehead doesn't mean literally written on your forehead, means it's prescribed. As you came along into this life with that already prescribed for you because of your previous actions, not because of it was a choice that was random, because of what we've done in the flow of our however many lifetimes. So that is prescribed as per our own actions, and it continues on. And in the moment we die, where our mind has focused and found focus is where that prescribed goes in the next one. And if you get to a point of focusing on God and focusing on the divine, then that's how you break that cycle. ਚਲੋ ਇਹ 2 ਪੌੜੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਲਈ ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਦਈਏ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਥੱਕ ਗਏ ਜੋ, ਥੋੜਾ ਤੁਸੀਂ 5-10 ਮਿੰਟ ਦੀ ਆਪਾਂ ਛੁੱਟੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। 10 ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਘੁੰਮ ਲਓ, ਫਿਰ 10 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ 2-3 ਪੌੜੀਆਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੁੱਟੀ, break time. We've done 2 or 3 parties, 2 parties. Take a 5 to 10 minute maximum break, walk around, go to the bathroom, get some water, do what you need to do, have a short break, and then come back and we'll do 2 or 3 more. ਚਲੋ ਲਾਈਵ ਰੁਕ ਸਕਦਾ, ਫਿਰ ਚੱਲ ਪਵੇ ਇੱਥੇ, ਜੇ ਰੁਕ ਸਕਦਾ ਰੁਕ।